Yeah. So general. Yeah. Sesiyabangena manje. Sesiyabangena manje. California, jonga kwenzeka ntoni. I'm trying to look what's happening. I get a message, it's my brethren wanting me to come back home, but I ain't coming home. I'm in the mountains praising for the Most High, man. And the Anunnaki are here, they've arrived. And if you don't know that, then you are still in trouble. Jakalela, you're still in trouble. 1440, they were here. 1997, they were here. 445,000 years, they were here. Always been here, the Anunnaki, man, ever since then. And they built the pyramids. They are the Sumerians. They are everything, man. Even now, I'm telling you, got my queen up here. She's also Anunnaki. Even I'm talking about me, got war general here is Anunnaki. Talk about the Anunnaki. The name itself is the name of Supreme Lord of Lords, Anu's children. When they came here in Earth from Nibiru, traveling in spaceships here, took them quite a long time to end up here, and came here for extracting all the gold pieces, monatomic gold, not diatomic, and they came here pitonomic. So ke ngoku baphiwa zisinyana bakwaXhosa ye-Anunnaki, cause izinyanya zethu ezijika noba wena ungathini, noba wena ungafila njani, ngabo babuilt the pyramids. Even ne-Great Sphinx, uJahudi lo abanemazi uthe Hudi, nyana ka-Enki, u-Enki ngungaye, u-Enki nguThixo lo simbizayo kuthiwa ucreate abantu, nebrother kuthiwa nguJehovah Enlil, which is the second son of the Lord of Lords, Anu, who is the rightful heir with Antu, which is the queen consort of the King of Kings, Anu. Then that's where his Imperial Majesty I descended from, because Solomon in essence is Enki, because King David in essence is Enki. So ke ngoku imagine if his Imperial Majesty I is from the roots of David, so that comes to tell us that his Majesty I is the roots of Lord Enki. That's why he's the King of Kings. His title is the most royal blood, because the most royal blood is the Anunnaki blood. Even the kings of the earth, in order to be a king, they must have a little bit of DNA of Anunnaki. Guess you didn't know that? Like to talk too much, but you niggas don't like to read that. Brothers don't like to read books, they like to smoke. Iganja oko i-dreads ziyakhulisa abanye phofu abazelanga movement qha bazele nje uzothengisa apha iganja bazofostela kwathina cause bayibamba kwalo bhinga bayibamba kwalo burata bathanda inyawo abanye zifisha abanye inkawo abanye butwala abanye bayabhangela inintsi into eyenzekayo kodwa ekugqibeleni i-Anunnaki zizawurivula 2027 ishubile ngenijonga baye i-Anunnaki izawukwenzana apha elizweni. Ingathi ngenifocus abaye nibiru njengebikhona izakwenza njani, cause ingathi andiqapheli cause ndithanda ufuna naye ngolikhiliki bathanda nje umani. And then ke ngoku umani xa zikufikele uzoxakeka xa sezikufikele uzofana noSolomon, cause story sakhe is-allegorical, unabafazi abaninzi ophela bemxaka waphela naye seke phansi kwaphela naye umayithi sengakwazi ufikele ezayani bazala uMenelik the first from uQueen of Sheba wafika i-Anunnaki leyo. Ndaxelela uQueen of Sheba i-Anunnaki leyo. Ndaxelela uSolomon i-Anunnaki leyo. Ndaxelela uMenelik yena ngunyani i-Anunnaki. Ndaxelela Ethiopia indawo yakuthi Tasseti from long ago, but ke ngoku first civilization you must know is Sumeria by Eridu, where they landed i-Anunnaki ngo-445,000 BC. Lechilo kwasekuqaleni ndingacisela ba sifike njani i-Anunnaki zizokhunga igold apha endaweni ezininzi nalapha eSouth Africa sikakhulu. Nandawo kuthiwa iMaphungube indawo ka-Enki leyana bindlu yakhe ngoku bethongile. Engengoku ngoku bekufika bekho abantu akuthiwa zii-Ijiji ezo zii-scientist engineers kwaze netishara zi-Anunnaki zagrumba phaa ezimayinini kuqala qha kwanzima, then bakhalaza phaa ku-Enki. Then u-Enki kwafuneka avele icebo phaa kwi-Council of the Gods ku-Psalms 82 ngoku i-gods besixoxa ba-create nawo umntu. Wavuma ke ngoku kwathiwa makacreate umntu, wabu-Eli kodwa engayithandi loo nto because umntu ngakhona natural, umntu yi-genetic modification in vitro. Enki uthathe yona isperm se-Anunnaki wathatha iqanda lempeni belapha e-Africa i-Homo erectus, ugqiba wathatha isibeleko se-Anunnaki queen wafaka yona i-embryo phaa kwisibeleko se-Anunnaki queen, baphuma umntwana ke ngoku kwathiwa yi-human being le sibonayo ngoku abantu ngoku bathiwa ngamabhulu. Yo